Sarsing Teron po inut abangphu bangkeng sangaso asai tidun joksi methangsi ke klempon. Nijang karbenglong rongkhang constituency ke parlo sampura sarmen teron asopo Sarsing Teron po inut abangphu bangkeng sangaso ke klem asai tidun joksi methanga matsi ke klempon. Labangso Sarsing Teron po abangphu motora long kopisi karthang huploma nanglitum theklong pen chinik tahaipo. Lapen ke theklong pen nanglitum ningarlo kopilo kamunthidang. Mesenlo pusi pudamjima mate therak me ong putong pudunji. Ahok sai ke klempen hemtun kachelana la ke joy ke kali. Lapen sai ke klem ke akibia ke thea sai pualam ave. Ajada sai le klemji pusita me therak redet nangji lapen klemput nangji. Lason si nijang kar benglong rongkhang constituency ke parlo sampura sarmen teron asopo Sarsing Teron pusita me ingchin-nokbeng plastik kagos Lapen prekjam kahino hormu kenam asai sitami klemsi ningkan isi sose klempon tangdo. Lapen klem tu bomsi hemtun celana pondo. Lason si perangkia tengno nagachitando na tengke. Aprang ke keng sangaso tumsi lapuson ingchin-nokbeng plastik lapen kagos pendang lok. Ason mate prekjam kahino hormu kenam asai ke klem tekpon long. Lasi Sarsing Teron po abangphu bangakhe aphan kopia bidi pensi kar benglong arlo sai nang pa klem long le derjima pu mathasi lapuson kengsang ke klem asai sitame mate bihek asai pu sitame alang li matha thipen klempon nangkok lopusi perangkya thengno nang thandun tangde kar benglong arara tum sitame non alang li Sarsing Teron ke klem ason therakrera ahawar tinta jongsi methang kar bia khetum akibi akethe asai do an sitame che klem replo plotangte bangkeng sanga khetum aphan isi kar benglong arlo sai nang ke klem atwara long isi ke kham khedun pen kar benglong arlo ipawangwe isi thedung abidilo mate atwarlo Lasi keng sang aso aphan dakpen thura damnon pu ke therdut mate ke che bhongdut aphan mate lapuson akibia ke the asai do an sitame ajasemet beha ahin bang keng sang aso atung ke klem asai thidun joksi methangkar be tung klempon protangte dakar bi along ri kar benglong banga khei ke bang na pen dak beha ke klem aphai ing arpo pusi labangso akimang pensi Sarsing Teron sitame labangso ingchin plastik a chet abeng hei hui kenam ke jora sai sitame klempon bomno pusi ningjepon Sarsing Teron. Sarsing Teron. Nanti nang lila bangso sai komentu pensi klem itu. Na dulu ningkan isi bak do kopo ba. Nanti lila bangso sai ke klem pen hemtun kachepareng un lapuma. Kachepareng. Kachepareng. Lila bangso sai klem pen nang liya ni silang ko an makatangka long. Na so do lah mane anibang si belek boy jalo. Tangka kita bapan sika suri sita long lok tado. Pen komche tado mabisi tado labang mane than mane fix alam than hekte. Ningkan isi bak dulu nang lila sai klem ni. Nanti nang lila bangso sai klem putha kar benglong ara khan sita me message isi pitha to de. Non la klem ding bang la non karbi tum istame pinan tumang claim kli tum siong lang sitame ka therak pen sitame therak si jok lo therak nang nele bang sutum si bang po kon ane mia tum bang po na pon po la su ding kang non pen mani bang ta claim non lo he na pen sitame non imi thang karbi tum sitame som therak si claim pon sanang po yalo non karbi ang long arat man son si claim pon ang po yalo so sai claim ben ta hemtun reng bang khai là bang susai ke klem theklong sinang li bai ning che khang idan dal bang khai thamang ke pu ke theng ke chok don pen nge chok si de ji me ti di la si la a business bang ili bang thidun lo prodang de alang tum nije si non che kom lo le bang khai tum aprang ye gari alen non bang kom chet le nang limen ko san ha Sarsing Teron Nijang kar benglong warthat langso hongkram pen longki rongpi report Northeast Karbilai